Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqlawr daefzir yaq-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqkeuv-awr dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dov-awr jawr-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq luf-awr, Miqyaer-euq guiqlanq yaluf taef-a laer noeqmawr luf mir-a. Gaq-eu Aqkaqyaq tiqdeuq-or, Miqyaer-aq, aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-awr, tsawrhaqzaq deuq mqtav caeq-eu aqguir lof-aer, iqmalavshav lawrdae-anr jav-eu kharshuif lof-aer, maqgui jicoer-eu lof-aer durni, tsawrhaqzaq deuq tsawrhaq yawbae guv Aqdaq Erbav-anr nae bijeuq bi uvle taq-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr arnavni gaq-eu nga. Maqaer jircoer ni, maqgui jircoer ni myaq-eu tsawrhaqzaq deuq-anr, tiq ghaq-anr-iq maqngaer taeq ni, yawqnan navluf yawqghaq navluf-anr dzaqdzaq dawrdawr dm ghaq dm lmr deuq biftaq-euq mae. Miqyaer arnavni bym-awr, arnavni nya-awr, yawqnan navluf tsawrhaqzaq deuq-anr bosav-awr, khawteq khawpir-awr cu naeqlaf-eu nga. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer tsawrhaq yawbae guv-awr nae, mirtsaq khoertav heuhuini ghae gar jawrbyan nyani, tsawrhaqzaq myaqlar baerlar-awq, jeuqle ovle-awq laer dawq ngaeqghae naeq-eu mirnae, nymq-mr aryamq heu yamq-anr hawngae, mirtsaq tanqkhawr Miqyaer nae bae-euq teuhuini jav-eu maqder ler paq-aer pyeuflar taq-euq mae. Teunavni nymq-mr tsawrhaqzaq baelar taq-euq mae. Teumirnae heugar hawngae jawr, Miqyaer-aq, marmarni ghae-eu Miqyaer, daefluf-eu Miqyaer pyeuf-awr, ghawqshaq gaqnya duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu laer, Jarlif lafkhoer hawngae yasiq duq-eu mae. Miqyaer aqyawf nae ngaeqdov aerdov-euq laer ghae nar, sarjax yif-eu lafkhoer aerdov-eu baqdanae, kharaer taq-euq lof-aer yawqjeq navluf pyeuflar byanlar duidui-eu gar, Jarlif-anr haw-awr yasiq yamawr-eu ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, ardanq bae ngae-aq, tsawrhaq myaqlar baerlar laer aernaeq-eu lof-aer, myaqlar baerlar taq-euq gar yamawr-eu ma. Nyiq jeq tiqjeq nar, tsawrhaqzaq myaqlar duidui-eu, baelar duidui-eu tiqnan jav-awr, khoertaf nar, aqyawf nae khar baetaq-euq yawqjeq navluf-anr bipiq bibyov-ir-eu tiqnan jav ma. Aerkhawf, tsawrhaqzaq-euq saflar nar, tiq lar taef-aer khawf maqbyov-ir nya-a. Tsawrhaqzaq-euq shiq shaqjir mawrdo heu shir byov khawf, saflar maqshir nya-a. Mqmir heu cawv-ir jir-awr byov-ir jir khawf, tsawrhaqzaq-euq saflar maqpiq maqbyov-ir nya-a. Shir khawf tiqnan parya ghofdaef lar jir-awr, yarkhaq dar gar yadaq-awr, ngaq-anr jan-eu tsawrhaq-euq saflar ghawrmawr yawshuif mqtav nymr-anr sheuqdav lef-awr, nuisar of nuisar ya-eu lafkhoer yajawr taef-a. Aerkhawf, nawmaf yawdaef daef ngae nae ngaq-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq, yawhaiq jeq mrmr-aer daef-awr yir daef jir-euq tsawrhaq, shir-awr ya ghofdaef lar khawf, nuisar of-eu jeq maqya nya-aer, daqoq siqbur lanma-anr bi ir ma laer, Miqyaer nae noeqcaev taq-euq arnan jav mae. Teubaqda nae nymq-mr aryamq tsaq ngae, Yeqsur-anr jan-awq. Yeqsur-anr jan nar, nawr buq-ir dzeur ghaq-euq baqdanae, nawq-euq uqnar lawq-ir shaw-eu mae. Khanqlanr-eu jeq maqjav, noeqshaq myavbir dov-eu jeq maqjav-eu, mqtav mirkhanq-anr yale mae. Teugar yale keuv-eu tsawrhaq, aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga laer aernar, Miqyaer-euq zaq geuf-awr, Miqyaer dawq narhaq-awr, Yeqsur-anr jan-eu, Yeqsur-anr ghoe-eu, Yeqsur maeqnan cantae-awr shir ngae keuvni, maqpov maqpar larni nuijan if-eu, shirler ngae keuvni mqtav mirkhanq-anr noeqtmq taq-awr, noeqtsov taq-awr shir-euq tsawrhaq deuq-anr of-eu jeq, mqtav mirkhanq-anr jav-eu nymr yawmuiq ya-awr, yazir yajawr-eu mae. Teumirnae nymq-mr yawqghaq navluf laeqhmq taq-awr, noeqcaev taq-awr, jan-eu gharduq laeqhmq taq-euq aryamq tsaq duidui mae. Aqjeq mirnae aernar, nymq-mr-aq, tiqnan tiqjeq, nyiqnan nyiqjeq, mirkhanq sarkaq parlar luf mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar yaqkale-eu aryamq keuvlar nar, mirkhanq seqmq povlav yapar lar taef-a laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, pyeuflar parlar duidui luf gar yasiq yamawr-eu ma. Tsawrhaqzaq deuq khawf, tiqnan tiqjeq nyiq nan nyiq jeq pyeuflar parlar-eu pyurshuir-anr gaq-eu pyurshuir maeqnan, jirbaq dawryaef taq-eu lof-aer yaefler taq-awr caw tae luf-eu mae. Kalizaq deuq khawf, Miqyaer-anr navmaqtser pyurshuir-anr yaefler taq-awr caw tae byov taq luf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Aqjeq mirnae aernar, khaqjeq daqma mawr carnya duidui-eu mirnae, khaqjeq nuideuq-aq, irniq kawq daqtaq nga laer maqsiq nya-aer, car duidui luf-eu khaqjeq mawr jawrgar yawghae-awr, mafmaf purjeq-aer, irniq kawq nae bimyanq taeq jir shawr-awr, khaqjeq-eu yawsanr ghaq nae binyaef jaq jir shawr-euq mae. Teugar durni, carnya duidui-eu khaqjeq daqma mawr-aq, naef Saqdaq mae. Naef Saqdaq nae laeftaq-euq irniq kawq-anr, tsawrhaqzaq yawqnan navluf ghawqmyani myanqler duidui luf mae. Pyurshuir maeqnan myanqler mae. Byawq gha lur gha caer gha-eu nuikhanr maeqnan myanqler mae. Jaqyaef dawrbov-awr yawhaiq jeq tov-eu maeqnan yaefler mae. Teumirnae, shirngae nan-aq, lawrkiq zaq deuq maqaer, Kalizaq geuf-eu gar nae maqjan-eu tsawrhaq deuq maqaer, daqoq siqbuir lanma-anr yapuf ir-eu yawduq baw mae. Teubaqda nae nuima-anr noeq-awr, saqtif taq-awr yawqha-euq daefzir laeqhmawq laer maeqnaeq ma de. Maqtaeq yawhuiq 3 yawnyir 8 lafkhoer aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Aqdir iqbax noeqpov-euq nga laer dovlarni mr-awq shar-awq. Aqbyaqhaq ngamaf-euq aqda yawdzanr ma laer taef-aer taqnoeq huiq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, khaqlo heudeuq-anr Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma janrdov nya mae laer ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma. Nymq-mr khawf, arbawr dawqpae-anr deuvkhaq baftaq-euq mae. Khoermirnae, arsiq yawmuiq maqsiq le-eu arbawr yawqbawr navluf-anr turjaev-awr, miqdzaq lafkhoer bafpuiv taef-a. Nawmaf iqbax noeqpov-eu mirnae, ngar nawmaf-anr ircuf lafkhoer ircuf shawrnaeq luf ma laer Yorhaq aer-eu mae. Aerkhawf, ngaq-euq maeqnan oeluf-eu ghaq ngar navmaqtser baoq huiq-eu mae. Ngar-aq, aqyawf-euq saeqnawv-anr yur-eu khawf maqgeur-a. Aqyawf-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer maqaer, miqdzaq lafkhoer maqaer, nawmaf-anr ircuf shawrnaeq taef-a. Aqyawf-aq, caerbaw-eu bawsheu nyaeftaeq taq-euq mae. Aqyawf aqyawf-euq caerbymr saqkhawf-anr nae bawshawr taef-a. Khoernar, caer khoer caerjir-anr pi-anr taef-a. Aerkhawf, caer caerkhawf deuq-aq, maqmi ir-eu miqdzaq nae kuiqdzae taef-a laer Yorhaq aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq daefzir laeqhmq-eu yawqhar yawqha aqjox-aer ya laeqhmq ta. Heulof-aer laeqhmq-awq. Yawqha-euq khawpyawq khawkhaeq ya lavsav mae. Tsawrhaqzaq yawqha maqmuiq nar-aq, aqcawq-euq yawmuiq maqkhawr dov nya-a. Nuima lafkhoer yawmuiq yawshawr tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf yawmuiq yawshawr mae. Aerkhawf, nuima lafkhoer maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq khawr-eu, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq-euq gharduq, yawmuiq yawshawr tiqjeq maqjav-a. Aqyawfmaf-euq nuinoeq nuidui khawr-eu, aqyawfmaf-euq siqnya taq-euq nuima yawjawf mae. Aqyawfmaf, ngamaf Miqyaer-anr siqnya ma laer aerkhawf, aqyawfmaf mr gar shar gar haw nar, Miqyaer-anr tiqpawf-iq siqnya gar maqdur-a. Aqcawq aqyawfmaf-anr maqkhaw nar, aqyawfmaf aqcawq-euq dawq maqnarhaq-eu mirnae, yawmuiq yawdzaq jeq mrni aqcawq aqyawfmaf-anr tiqpawf-iq maqghoe nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq daefzir laeqhmq-eu jeq-aq, yawqha-euq daefzir-anr yawqha yawmuiq-aer yace mr-eu mae. Aqcawq-anr maqmaeq minav-aer, yawqhar yawqha jeqhuq yamaeq mae. Maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, pyawqhaw-anr haw-eu tsawrhaq-anr dur-eu mae. Aqyawf pyawqhaw-anr haw-eu khawf, pyawqhaw yurtaq-awr dov-ir nar, yawqha-euq myavpyawq aqjox-aer ghae-eu laer maqnoeq taq nya ngaer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq daefzir laeqhmq-eu jeq-aq, nuima nar-eu jeq jav nar ya lavsav mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 31, 32 lafkhoer aer-eu, nuima nar-awr nuima baw-eu jeq nae nawq-anr taqbi lavcoeq lar. Aqcawq-anr nuima nar-eu, aqcawq-anr nuima baw-eu, aqcawq-anr nuima paer-eu, aqcawq naeq-aer iqdaeq iqcae dov-eu, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu heudeuq dawqtawvluf-anr byaerdzae yaf-awq. Aqcawq-anr coeqler civler ni mrmawf-eu yawqjeq navluf-anr khawf byaerdzae yaf-awq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq yawkaq yawmuiq jeq mr-awr, tiq ghaq tirghaq yawkaq ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awq. Miqyaer Kali-anr ghoe-awr nawmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq daefzir laeqhmq-eu jeq-aq, aqcawq-anr lafnoer toeq-eu maqya kawr ni yayanr mae. Maqsiq duq-eu gar ngaeq-eu taqkawr, maqnarhaq duq minav-aer yawkawr kawr-aer yarkhaq dar-eu tsawrhaq aqdzawq argan mae laer, Dawqdaq yawhuiq 18 yawnyir 13 lafkhoer panmaeq naeqtaq-euq mae. Maqsiq nya gar taeq-eu-aq, maqmuiq-a. Yawlaeq mae. Laeqnar laeqdzeur shaw, banqnar banqdzeur shaw-eu mae. Ardzaeq-aer taeqdzeur kawrdzeur-awr kuirtof ciqkawr nar, garbanq banq-ir nya mae. Dawqdaq yawhuiq 19 yawnyir 2, tsawrganr maqanr nar, nuima keuv khawf lawrbaq kaq-awr, kuirtof ciqkawr nar, garbanq ir nya mae. Yawqha buqtov maqnya-aer sarler yanler-eu khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr iqbax taqnya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq daefzir laeqhmq-eu jeq-aq, gheu coq-eu maqngeur, gheu tur nyani, aqcawq-anr gheu tur naeq nyani, gheu tur naeq nya larni yalaejae-eu mae. Cawq nyiq jeq jawr mae. Yawmuiq tiqdeuq hawr-eu cawq yawdoer yawdof tiqdeuq jawr-eu mae. Nawr aqcawq-euq gharduq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq pyeufmawf-eu nya. Cawq cawv-eu cawq laq, maqngeur nar, cawq muiq-eu cawq laq. Nymq-mr nae nawr noeqcaev-awr, aqgeu deuq naeq-aer caw tae le laer danqbae-awr cawq davlef-awq. Aqcawq-anr gheu coq naeq-eu cawq maqpyeuf ni, gheu tur naeq-eu cawq pyeuflarni yalaejae mae. Heulof-aer laejae-eu jeq-aq, yawqha-euq daefzir muiqlarni laeqhmq-awr lavsav-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqsiq tsawrganr byan-eu deuq naeq-aer cawqcawq cawq-aer can-eu tsawrhaq deuq-aq, yaqsiq tsawrganr anrlar-awr, tsawrganr byanlar-eu mae. Noeqshiq noeqmawr nya-awr, bymrlar byaevlar-awr tsawrganr anr-eu ghaq naeq-aer maqbeugar-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 13 yawnyir 20 lafkhoer-eu, aqdzawq argan deuq naeq-aer cawqcawq-eu tsawrhaq aqdzawq argan pyeuf-ir-awr, yaluf yaser taef-a laer aer-eu mae. Iqbax mr-eu deuq maeqnan cantae nar, iqbax mr-eu nyawqler-awr iqbax mr-eu mae. Iqbax mr-eu deuq-euq maeqnan guv-eu gav-eu jeq caw tae-eu mae. Yawtsaq yawdawr jeq mr-awr, yawtsaq yawdawr jeq-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq-euq maeqshi-aq, guiqlanq keuvle taef-a. Muiq-eu jaq-eu tsawrhaq deuq oeqpaq oeqma deuq-anr jeqbir bifnaeq nya mae. Aerkhawf, iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-aq, pyurshuir myawqganq-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-euq aqlaf-anr anrler jir taef-a. Irsaqyaq deuq nae yarnav mr-awr yale-euq khawf, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq deuq nae bi lavpiq bi lavbyov jir taef-a. Yawqha-euq zaq-anr dacuir nae maqyuiv-eu aqda deuq-aq, yawqha-euq zaq-anr maqgaq-a. Yawqha-euq zaq-anr gaq-eu tsawrhaq, yawkhav khav-aer yuiv-awr, yawkhav khav-aer maeq-eu tsov-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq yadzaq yadawr daef khawf, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq maeq-eu shuf-eu mae laer, Dawqdaq sanqbof lafkhoer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 22, 23 lafkhoer aer-eu, yawqha-euq daefzir laeqhmq taq-eu gar taf-eu Miqyaer-euq arsiq heudeuq ya'anr mae. Ghoer-eu gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu hawr-eu, ghawqshaq gaqnya-eu, nuima yawmuiq jeq mr-eu, sarjax yif-eu, nuima nanqyuni anr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. Teubaqda nae heudeuq ya'anr mae. Heudeuq taqmr laer aertaq boftaq-euq zanrdawq khofdawq tiqdawq-iq maqjav-a. Yeqsur Kali-anr khageuf-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq-aq, Shiqshaq jir paw maqaer, shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov khawr-eu maerjuir juir-eu jeq-anr maqaer, lafyaq khoertav tafsaef-eu mae. Aqdui Yawsanr Miqyaer-anr ghoeghoe-aer yawdaef daef-eu deuq-aq, Yawsanr Miqyaer-euq maeqnan caw tae kar-eu. Nuima huiq-eu manr-eu maqaer, iqdaeq iqcae dovlarni janr-eu maqaer, tiq ghaq tirghaq myavnav-eu maqaer, heudeuq-anr byaerdzae kar-eu laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqsiq tsawrganr anr-eu deuq-euq maeqnan caw tae nar, tsawrganr anrlar mae. Yawhaiq deuq-euq maeqnan caw tae nar, yawhaiq mae laer aer-eu lof-aer durni, Miqyaer-aq, tsawrganr anr-eu, muiq-eu shawr-eu, yawtsaq yawdawr, yawmuiq yawjaq-eu yawsanr mae. Miqyaer-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq, Miqyaer ganr-eu lof-aer ganr-awr, Miqyaer yawmuiq yawshawr lof-aer, tsawrhaq khoerghaq khawf muiqlar shawrlar-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Heulof-aer maqmuiq maqshawr lar nar, Miqyaer yaq laer maqkur nya-eu uqtaf, mq khoertav-anr taf-euq tsawrhaq maqngeur mirnae, mqtav mirkhanq-anr maqle nya-a. Nyiq jeq tiqjeq, yawhaiq tsawrhaq-euq maeqnan caw tae nar, tsawrhaq khoerghaq khaiq-eu lof-aer, khaiq mae laer aer-eu lof-aer, naef Saqdaq yawhaiq yawsanr mae. Teumirnae, naef-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq yawqghaq navluf naef khaiq-eu lof-aer khaiq-awr, naef doer-eu lof-aer doer-awr, cawq-anr gheu tur-eu paw-aer maqngeur, gheu coq-eu paw-aer gheu pyawr-awr, aqjox-aer ghae-awr nae yalavjaq nya nga laer taef-aer pyawq-awr tov-eu mae. Aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu nuima tiqpawf-iq maqanr-a. Naef doer-eu lof-aer doer, naef khaiq-eu lof-aer khaiq-eu mae. Teumirnae, naef-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq yawqha-euq daefzir yawmuiq maqlaeq hmq taq nya-a. Miqyaer-euq maeqnan caw tae-awr daef-eu tsawrhaq taef-aer yawqha-euq daefzir laeqhmq nya mae. Daefzir laeqhmq-eu gharduq uqshoe aer dzeur-euq noeqtaq ma laq. Yawqha-euq khawpyawq khawkhaeq lavsav-awr, yawqha-euq daefzir yawqha tser mr-awr nuima nar-eu jeq jav nar khawf, lavsav-awr aqcawq-anr lavnoer toeq-eu maqya kawrni, aqcawq-anr gheu coq-eu maqngeur, ya gheu tur naeq-eu mae. Gheu tur naeq nya larni yalaejae-eu mae. Ngaq-anr kakhof-eu lar Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu lar Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr nae ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu aqyawf Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser huiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser huiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu aqyawf Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr nae ma, nuishaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu aqyawf Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. Danrtav jawr-eu aqdui aqkaqzaq, danrtav jawr-eu aqdui aqkaq tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Danrtav jawr-eu aqdui aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-euq aqyamq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beu lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danrtav jawr-eu aqdui aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-euq aqzanq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Nuima gmq.